Balbina z 4b, Danutę Stanulewicz, Wejink, tłumaczeniem Boziene Łebści. Dzyl 5. Jemutar kładoma, snyzi zemłe wydzyń, a było eltach głeżeni chłerłesowe. Wczoraj o zapłeża. To mnie nijak nie zaistceło, bo to leno przez nobienia do szkoły nie musiał chodzić bez pora dni. Cie ja se to dobrze do lepok, lezia w łóżku, cie tą ksumści, a nawet jedna pisia. Nie da bym chodzić za kupisia, nikt mnie nie nakaziwał sprzątać, umywać statków, czy wynasiać smieców. To jest rzeczy. Joso tak leże i rozmaite mesle przychodają mi do głowy. Kureś, symum czas na rozmyślanie. Leno, że teraz jest wiele śniegu i wszyscy zjeżdżają z grzepę na sunkach, a ją musia leżeć w tym przebrzegłym łóżku. Wesno później jest przez pora dniów, mama nie puści mnie na sunci. Jak ją to przezieja? Jem przeznowiono, bo ją powiedziała w samych lenoziokach po lodze. A wszystko bez wiatemc mogłe się trzemi zoci, że bez butów ty się idzie zapurgać. Jodo była, leno, że to był łepasy wiatenek. Nie wcale nie szło te trzelizoci, ale no łetoś był dokazać mogłości, że to jojem górą i choć bez butów, wiosą za długo nie purgała, to takie psa przeznobiła. Może temu się stryfle zrobiły samechy. Mumciety, że ze mną ledze nawet kupią sam w mężu i twierdzą, że te lodowate kumpania są procent przeznobieniu. No, a umie prawie często na łepak. Widzę, nie szło lechłe. Mnie, jołekim wiatemkły, nic nie rzekła, coś to wydało. I obeca nasło tego, co i tak bardzo dobrze wiem. A z małgosią, w naukłych sprawach jugoda nie da. Ani sam ju nie da wiatować. W lodze tyś nie da sa ju purgać na samych ziokach. Ju jem sa doznała, że to jemu ziemny. Równak był to prawdziwy, naukły eksperyment. Po uczbach zazdrzył do mnie Paweł. Przeprowadził ze sobą już Piotra. Zanim oni zapły kozele, i narzucała nasę nocnica moje mene, marosnyżu ruziewą. Była kąsk zawiodła, ale widzę miesa, że przed cigry z drog. Kłedoch nie mogą mnie widzieć, ale w samym piżamie. A ty miast zrobić wielki łecie, jak nie za ciele zachachłetać. Balbik bulba w nocnicę, krzyknął Piotrek, prawie kulejący się ze śmiechu po podłodze. Nie mogę, bulba w nocnicę. Jo. Balbik bulba to moje przezwisko. Nie wiem, co za parę nie widzę, ale jedno jakoś do niego przynęcony. A Witro całe szkoła widzę wiedza w nocnicę. Nie rozumie, co w tym je tak bezmyślnie. Myślę, Grośka? Zapytał Paweł. Tak u niej za wysoko, ale na 37 stopniów. A nie gdują? A coś pytać wygodu? Są chcą wiedzieć, czy to idzie sa purgać na ziokach. Wcale, że nie. Ten reumatyczny szpacer to była lekko udba. Ja ci szpacer. Ja ci uczy szpacerem, mój gumbec romantyczny, ale żeby Jukusa Piotrek. Reumatyczny. Nie wiesz, co to jest rojma? Pewnie jako chwerest. Moja starka, no, rojma, dali powiodu Paweł. Ona godo, że ja w gnotach umie. Mnie nic nie umie, jem wyłożyła. Tak pociekły, jeś pora dać szpacerowało bociś. Neże, a tak tu przeszedł, żeby mnie wiadowic, a może to jest weplestosz moim rodzicom, jak to było. I ani słowa nie powiem. Tu może ze siwci, bez zagłedzna za nima wszędzie. I śle. Tak to wezżyła głedzna ukłego człowieka. No przód Piotrek mnie rozgożył tym swoim repeta i runganiem ma z mojej nocnicy. Płyty mu Paweł tym swoim, a nie go drugiego. Czyli mama, tata albo ciocia tego nie rzecie. To i tak wiedzą sam kto na ryzę, co chętno to zrobi. Człowiek dobrze wie, że zrobił lekko i po drodze nie musi do uprzedzenia wysłuchiwać, a nie go drugiego. Na to Paweł miał baczyć na to, że to było naukowe doświadczenie. Czego to za do nauki nie robi? I ocięło wiele lat, co do nauki mocno zapoświęciwele. Jeden bardzo długo musiał leżeć w walice, żeby dokonał sa rozwój fizyki. Cieszę posłuchaj ze siwci, 5 minut posedzę, ale w cich zmuniama. Joj ma da walizoci, z nich 3 ja ci miałem wygrudy. Porównak nie zrządze na wsiedkłe, są moje madrechowa. Później
drogę to przeszedł tata i uważał pełni. Mój tata po drodze bardzo dobrze gotaje. Leno je nutce jak chwolec. Tak było i teraz. Przeniósł mnie zypa na tablece i syn z błeku. Jojadła i nicka nie odzywa. Ce ta zypa nie śmako, rzekł tata. Nie bardzo dobro pochwolowa jego. Aż tu zysk to samo. Ja widzę, że ciebie nie śmakę. Śmako, czy tata nie widzi, że im? Ciebie była leko? Ty ją by nie jadła. Za minutę tata nie wytrzymał. Jaką mi dobro zypa zrobił. Lusce łena co nie śmako. Nie śmako. Łena mnie nie jak nie śmako. Je leko. Tata cały bresił. No jo, bez człowieku. Nawa, że dobry zupę, a łena nie chce jeść. Ale jodochia zjadła. Tata nie widzi? Tata zmurzowiały, weszedł z izbę. Ciasa łenie nie dostrzymali. Ciele co słuchaży, ty godo, że nama to nie śmako. Nie mój to, żeby był pochwalec. Cie mój tata po prostu nie widzi, jak baro wsiadć ma śmaku, to dość łatwiej idzie sprawdzić. Sygnie przedrzec na łysie, jak za szansą, i to nagle śmako. Bum to nas w szpygu przeprifłewuny, jak jo jadła czekolada z łyżekama. Równak jak jo powiada cotce o tym moim naukowym doświadczeniu, ty mnie nie chciały wierzyć. Stwierdzała, że miele no tak sa zdywało. To zżelało nie jednych rzeczy nie widzą. Na to już bez nie ma radę blusa zgłedzec. 2 dni później jo dostałą pocztową kurtka. Snyży te balbinę i nocnica nie łedimnie. To jo wiedza, że banza sa śmiaca uszkłeła. Ten lelekłewaty, wisz to klemcoch, tyś dostu no wiadło. Niechle jösa dowim, chcesz